Laiza TV shiga shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Jun shata 18 ya lamu kap shata, shata tsa, shata 3 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Ginjaw tara masang magam dap kaw nna hpaw sharin ai upade machyoi bungjat wunkat yu hpawng lamang hpe, Jun shata 18 ya jahpawt hkye 8 AM aten, Mung Seng Yang ginjaw tara masang magam dap gawk nu kaw galaw la lu sai re. Ndai wunkat hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi kaw nna lam masan ya ai hte maren, April shata 28 ya shani kaw nna Jun shata 17 ya shani du hkra, ginwang ginjaw tara rung shagu de na tara agyi ni hte, ginjaw tara masang magam dap na salang ni marai 27 shanglawm sharin hkam la ai lam nga sai re. Wunkat yu hpawng lamang hta tara masang magam dap lihkam, salang kaba hpunggan Zau Gun kawn, bungjat wunkat yu sai tara agyi ni hpe ra mara lam magup hku nna mungga jaw shatsam ai lam galaw ai re. Ya ten hta anhte a Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi kaw na masing jahkrat ai lam masan ya kata ai, ndai pran wan ladaw hta anhte ra hku, tara masa hte seng ai, tara upde ni hte seng ai lam ni hpe, ra hku jahkum satup sa wa na, galaw sa wa na lam ni hpe, woi wan woi yaw let ai, ya ten, anhte a KIC kaw na mung laksan tara agyi hpung i, ndai tara masa lam hta ai shaning law law, ap nawng sai, galaw hpa sha sai, galaw hkrum matup nga ai hte, ndai hpaji hparat hku na mung law law sawk, hpa sha da lu sai, anhte a hpu kawa ni, kanu kana ni hte rai na ai, anhte tara rung hta jahkum satup lam sa wa ra ai, lam sa wa ma ta ai, ndai lam ni hpe, tara upde laili laika ni hpe ga shalat ai, ga jahkum ai, ning rai na galaw nga ai ten rai ga ai, ndai pran wan ladaw ten hta e, anhte ndai tara masa, tara upde laili laika ni hpe jinghkum mat wa na, bai nna, wunkat ni hpe ya na zawn rai hpaw hkawm e, anhte pran wan ladaw hte hta e, anhte wunkat hpaw ai lam tara masa, laili laika ni hpe jahkum da na lam ni, ning rai nna, KIC kaw na woi wan galaw nga ai ladaw mung rai nga mi ai. Dai hta e, anhte ya hte ni na ten gaw hkrum hkra nga yawng chye nga i, anhte hkrai ni gaw tam rawng nga hkrum hkra ai n ga ai, anhte amyu sha ni, anhte hpung hpring mungdan lam hku ni rai rai, anhte tara rung tara masa hku ni rai rai, anhte shada, anhte hkrai n ga re. Rai timung, ya ten, anhte hkrai n re i, law law anhte a magam dap hpyen dap kaw na, maden la lu mat wa ai ginra ni hta e, hpunau amyu ni law law hte mung anhte ginrun nna, jawm nga jawm ra ra ai, ning rai nga ga ai re majaw gaw, anhte tara upde hpe shawa hkap la ging ai, hkap la mai ai, hkum tsup lu ai made hkum tsup hkra ngu ai, ndai hku na pran wan ladaw hta e shajin hkawm ai, pran wan ladaw ai wora maga de i, rai jang gaw, anhte Kachin ni a tara upde lam, KIO a tara upde, gara hku lam sa wa ma, ngu ai hpe, anhte a mungdan kata ni rai rai, mungdan de ni rai rai, hpawng dun lu ai madan de, du wa ra, nga ra i, ndai hpe e, dai ni, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi gaw ndai hpe woi shakut nga ai, woi dap ting nga ai, ten rai nga mi ai, ngu nna, shaleng mi woi hku re. Wunkat bungjat sharin hpawng hta special talk hku nna, KIC ningbaw malai Du Kaba Sumlut Gun Maw, Ginjaw Komiti dinggrin salang, salang kaba Lama Gum Hpan hte tara masa magam dap a lihkam, salang kaba hpunggan Zau Gun ni kaw nna, tara masa hte seng ai lam ni hpe sa du shatsam mungga jaw ai lam mung nga sai re hpe chye lu ai. Hpakan ginra kata hta ndai laman mung mare masha ni jahkring hkring gap sat hkrum nga ai majaw, ginra nga mung shawa ni shim lum lam n nga, hkrit maja lasha nga ra ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai re. Hpakan ginra kata Myen Hpyen Gumshem dap ni htu shadut lung wa ai hpang kaw nna, ya na zawn mare masha ni gap sat hkrum ai lam ni jahkring hkring byin hkrum wa ai re hpe mung chye lu ai. Ya ten Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen masa shaja hkat nga ding yang re majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa galaw na matu pyi, grai n gwi hkrit tsang ai hte sadi maja let hkrai nga ra ai re hpe mung chye lu ai. Ndai laman Hpakan ginra kata mare masha ni gap sat hkrum ai marai 30 jan nga wa sai majaw, ndai zawn re ai lam ni matut nna byin wa na hpe mung ginra masha ni gaw myit tsang nga ma ai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Mohnyin Hopin, Wanleng lam mayan, Namma buga ni hta, kani namhpam dut shabra jaw nga ai namhpam hpaga la kaba, Htun Htun a masha marai masum hpe, sinna dingda ginwang ginjaw, Pakistan komiti ni rim la nna jep joi ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Ya rim la lu ai masum gaw, Mohnyin Aung Dabye lawk 1 kaw nga ai, Jan Seng Nan asak 38 ni, Mohnyin Aung Dabye lawk 3 na Salang Hpaga Brang Nan hte, Hopin Myuma Tikale mare na Daw Zinma Myin ni re. Ndai marai masum gaw kani hpraw, kani chyang, yama ni hpe Mandalay, Lasho, Muse de na mari la nhtawm, Hpakan, Mogao, Myitkyina ginra ni hte madung dut ginlen shabra ai re hpe Pakistan komiti salang ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Kani namhpam hpaga la kaba Htun Htun hte kanau Asi Le hpe gaw lai wa sai 2023 ning December 10 ya shani hta, sinna dingda Pakistan komiti ni hte Uru ginra daju Pakistan komiti ni rim kau sai hpang shi masha ni hpe mung matut nna tam rim ai lam hpe galaw nga ding yang re lam mung matut sagawn chye lu ai. Marang laja lana htu sawng ai majaw, Myitkyina Mandalay hkrun lam lapran gun rai htaw ai lam ni hta, yak hkak ai majaw, Myitkyina ginra kata gun rai n shang mat ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn hkrun lam ni hten za nga ai majaw, hkrun lam hkawm mung mare masha ni lam lapran hta mali manga ya hkawm ra ai sha n-ga, Myitkyina ginra de mung gun rai n lu htaw shalai ai majaw, mi na nga taw ai gun rai ni manu lani hte lani rawt tsaw wa ai lam ni mung nga ai re. Hkrun lam hten za ai majaw, hkrun lam hkawm mung mare masha ni hkrun lam lapran aten galu hkawm nga ra ai sha n-ga, mawdaw shabrai mung shawoi na hta grau nna rawt tsaw wa ai rai nna, gat dup hpaga galaw sha nga ai mung mare masha ni mung, gun rai htaw shalai la ai manu shawoi na hta htam lahkawng ram rawt tsaw mat ai majaw, hpaga galaw ai lam hta grai yak hkak nga ai lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shalai tang madun ya ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.